Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's me, Judith Jula Vlog. So, in this video, WM namo sa lapas. Guys, so mao nay amo nga fellowship ko man sa lapas. WM sa mga nanay. Membro sa Assemblies of God. Ginoo. Naglalis dito Merkulis. Pirahanan man ko siya sa Sisa Matres. Dako naman puti. Ako, inong ko. Nag-ampo ko. Nagkuyuso na sa Ginoo. Mangita siya pamahay. Okay. Wait na naman. Sama-sama. Correct? Wrong, Batawan. Correct. Bayabas. Check. Lapas. Okay. Number 2. How many chapter the book of Ruth? How many chapter in the book of Ruth? 5, 4, 3, 2, 1. Larget. Answer? Kung yun na nato pag project and words, kibalik kung pinataas, pinamubo, o ano ba yun siya. And then, interpretation nato sa kanta. That will fall on musicianship and then dynamics, timing and rhythm. Yung naghihapon yung basic o na si guitar, iwit ang kanta, and then huwag magpasinabot ang blending, waray harmony. So that falls under musician. Oh, hawak, abaga. Oh, tuhod, hawak, abaga. Tuhod, oh. Oh, eh ta. Layo ika ko maganda, di ko kabot. Oh. Sige, tuhod, hawak, abaga, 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 hawak, hawak, tuhod, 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 oh, sinilas! Apoy! Oh, hindi! Paskoy! Siya naman ang kuha sa ito pa, apel ka mo duha. Dali, apel ka mo ang kuha, ganita na sa tunga. Ang nakuha, tanggal na itong mga ginayon. Dali pa, nabilin. Isa na kasi nilas. Kailan ka mo ka po? Kailan ka mo? Uno? Sige, ulong-ulong sa kamo. Tukaan yung kaduha. Tulo-tulo na, tulo-tulo. Kinalan, di ka makapadas ng ulo. Yellow, ikaw. Green, purple. Color, purple, yellow, blue. Ay, isa na yung blue. Pwede kita mo box out ha. Pwede box outan nyo yung kalaban. Kung duha ka mo, box outan nyo yung isa para makakuha na yung kaiban. Sige. Okay na yun. Sige. Ready. Ulo. Tuhod. Hawak. Abaga. Abaga. Ulo. Tuhod. Tuhod. Hawak. Abaga. Tuhod. Ulo. Tuhod. Ulo. Tuhod. Ulo. Silas! Go purple! Go purple! Sige, isa ka. Sige, ako lang tulong. Sige, last. I think we're champion na yun eh. Orange purple! Surrender? Dili, ilagak. Sige. Ano yung kukuhon?
Sige, pwede. Ako yung adi, king-king yung Tuhod. Uno. Hawak. Abaga. Gadugo Hawak. na daan. Abaga. Hawak. Tuhod. Gadugo sa Uno. daan, gadugo. Uno. Tuhod. Hawak. Abaga. Abaga. Uno. Tuhod. Tuhod. Abaga.